Oras Shalom Mamanginang Adorang Sota Muhai Berhadaluatu doh tuata Marsaur doh tuata Tapake mati kita sangobas Laho martangi yang dibegasa rohat tabe Martangi yang mahita Amin. Tapuji Tuhata marede huria mahita. Hite gorni de bata ama dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot gorni ton di perbadia natu mapalangi dohot tanoon amin debata do haporsata dohot hagugu uta pangurupisi tutu di hagugutan akan mengonai tu hita di ini dang mabiar hita nampe balik tanoon jala lalo akadulu laho marongrong tutong ani laut haleluya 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 martangi yang mahita ale Tuhan debata amanami na di benua gijang di papatar horo diri marhite hite hatami naung do hami di halomon roham marhite sian panesami di dosa nami atong papatar madirim tu rohanami asa hutada hami ho jala asa hutangan hami suara ni anakmu jala asa hudalo hami ton di perbadia marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Maria di rohku
Tatangihon mapatik ni debata di minggu sadarion. Ima patik parjulu dohot lapatan. Patik parjulu. Au do jahuba di Batam ninna di Batata. Dang jadi marakup au bayanonmu di Batam. Dia do lapatan ni odo. Ikon ubia rohata jala humolong jala upos mida di bata asa mida nasa na adong. Ido sahatna atong rak mangidugu kumeta tuata lahu mangulan hobartu patik nai. Ale Tuhan di bata sai pergugu imahami mangulan hobartu patik mi. Amin. Tapuji Tuhan ta maret dehita. Ale Tuhan di bata amanamina di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasisani dosa di hami halak nadangulon marhide hiti anak kaholongan ni roham. Saya asi maroham di hami aka namang rasak kudusa nami. Saya sahabi mat bagasan rohanami hasisani dosa nami. Leohon matuhami todim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marhapor syaun laho manggotapon nasa dusa dohot roha portibion asa hu pasahat hami diri nami tuho gabi pilihan na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani tu sabda. Songonot do hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan alu jalan asorat. Upasonang pehamu. Buat hamu ma augak kutu hamu. Guruhon hamu ma sian au. Aina labuk doau jalan aserep maroha. Asa dapotan hasonangan to dimuna. Aila bokdo augaku jalan yang do nahu papor saton. Hasangapun ma di bata na di Gijang. Amin. Tapuji Tuhan ta mari dihuria mahita. So
mahatan di bata turpuk epistel di minggu sadarion iman tersurat di Heber 12 di Heber 2 ayat 1 ayat 10 lalu tajahama margati soring asa songondak danak pertohap di mudar dohot di sibuk gabe sumaddo dohot ibana pertohap isi asa marhite-hite hamatiani di pasohot ibana si polisi namar huaso mabain mate asa di palwasa sudi napina sawele namongo ai apala akka suru-surua di sarihon poparani Abrahamido alani ikon gabe dosi butu ibana tu amina asale para sekoha ibana jala sesuai bagi pasangan Rap mahita ai kita masong ibana di nanda ujumi aupan ibana doakan ido sahatna martua doakan atu mangihon hatan di bata jalan na upepsa amin tapuji Tuhan ta merede hudia hita tidak kumaha taha porseutai songon nahina tidak kuni dong atas saha porsiau di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama perguguna suatu dosa nat mo palangi dohotan au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasadai iman tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siato di porbadia andorang soa bubuan ido tuhata natu mau na bernit di panghuman ni silatus nama ti tarpadal rebana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung ditanam na mulak maulu diari patuluhon na naik tu surgo lau hundul tu siamun debata Jehovah amanai pargugu nasuha turusani di simai bana paima mulak sogo tu tanam
manghumi halak na mangudot na mati. Au porsia diton di porbadia, jaladong sadauria na badia. Ulia atau pani halak Kristen akan na badia. Do desan dosa, do diatai naman do. Mulak mengulus suku daging hak mati. Do dia muluan nasora sudah. Amin. Tabegema edi pujian siang punguan hinahana. Bagaimana titik nama satu anak si masalah di Kuriata.
Salam. Tapi kema tiking namasa dohot si pamasaon ni huriata di Saminggon Minggu tanggal 2 Februari 2025. Naparjolo pakobasion sada-sada goar ni minggu dohot topik minggu. Goar ni mingguta sadarion minggu paupaton dung Epipanias topik minggu Jahobado Partano Batoan Jala Haporusata. Sada dua berita Nasora. Nah di hari Senin tanggal 10 Januari 2025 di basa-basahon tuhatado sada danak bawa di keluarga Fernando Sitopul inatai Arga Serena Boru Purba Sian Wik Makassar sada hipasdo danaki suang songoni nang natorasna sada tolu padidion nabadia di hari Minggu sadarion 2 Februari 2025 di parmingguon pukul 10.30 WIB patu paon ni huriatado padidion nabadia tuyanakon ni ruas ni huriata dua danak bawa dohot dua danak boru di keluarga Riko Gultom inatai Pita Boru Sinaga Sian Wik Rambutan 2 keluarga Markon Simangunsong inatai Ropu Boru Gultom Sian Wik Tengah keluarga Epan Tohap Sitopul inatai Belisia Boru Marbun Sian Wik Condet Batu Ampar dohot keluarga David Anderson Marpau inatai Rotua Febriani Boru Hutagalu Sian Wik Makassar sada opat sidi reguler memuka hari Minggu tanggal sia Februari 2025 nanaingro udutan ni yana kotama muse persiajaran tu parguru malua reguler angkatan 2024-2025 masuk pukul 14 WIB di ruang remaja tasusoima tuaka yana kota asaria maduhoti acara perguruan ini napaduahon Dewan Koinonia dua sada anggota jemaat baru memuka hari Minggu sadarion 2 Februari 2025 nunga tajalo gabe ruas nai baru ima keluarga Binsar Halomoan Parapat inatai Neni Triana Boru nai borhu dohot sada danak boru dohot sada tanggungan nasida naro sian HKBP Pematang Siantar 2 Distrik 5 Sumatera Timur maringanan di Jalan Haji Sarbini nomor 24 RT 08 RW 04 Kelurahan Balai Kambang Kecamatan Keramat Jati masukma nasida tu Wik Balai Kambang tatangnya koma anggiat nasida gabi ruas namangolu di Huriata na patuluhon Dewan Marturia tolu sada ulang tahun PS Immanuel pa 24 tahun Lahu makalason ulang tahun PS Immanuel napa 24 tahun di hari Minggu tanggal sia Februari 2025 nasida makobasi ima di Namarageda Majahatikting Papungu Pelean pemandu lagu dohot hare tahun di parmingguan pukul 6 WIB pukul 10.30 WIB dohot pukul 10.07 WIB tatangnya koma asalam mengerbang pakobasian nasida di Huriata paupaton Dewan Diakonia opat sada berita namading nah di hari Rabu tanggal 20 Januari 2025 nunga jumolo marujungolo amata Marlan Sibarani tutup umur 50 sada tahun 2 bulan nah hinabaluhon ni inata Kristina Veronica Boru Panjaitan manarikon tolu
halak danak sian wik Makassar sada. Tatangnya koma keluargai asanggiat hatop terapul roha nasida. Songonima sahak ni tikting di mingguta sadarion akan naso ni jaahon di tiktingon boima tajaha di WA group tabe manang website HKBP Keramat Jati. Shalom, Horas. Tabegema ede pujian sian punguan napo 10.
Ta puji Tuhan ta marende kita hut ma tapasaha peliata. Thank you.
Damai debatana sumurung sian salut roha, imana mangaramoti aka ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas madita selamat hari Minggu masa luhutna. Tajako mahatan di debata ima sian par pesalmen bidu pitu puluh sada, mamuka mai sian ayat sada rodi onom, songonom ma hatana. Tangiang mangido haluaon sian musuh, marha porusan tuho doahu ali Jehovah, daktagamon murak ahu saliling lilingna. Sai luahon maahu marhite-hite hati goramu, jala palua maahu sai paeleng ma pinggolmu tuahu jala urupiahu. Sai homa gabe partano batuat diahu, tau inganan bongotakku toktong, nunga pola di parbagaho urupanmu ahu. Ai hodo partano batuaku jala hapurusaku. Ale de bataku sai palua maahu sian tangan ni parjahati, sian tangan ni pargiduk dohot si bahen gugu. Ai hodo pakkirimokku, ale Tuhan Jehovah, nalom ni rohaku sian si hete-heteokku, naung mangusade tu hodo ahu sian bortian, hodo si parmudu ahu sian butuha ni dainang, sai hodo toktong pujiokku. Ima sahatna molo barita adong si pangidoata mangido ita sesuatu tudongata, tentu adong do jumolo partindandata hian tunasida nanaing si pangidoata tunasida. Jala partindanda ani mana gabe dasor dihita laho mangido tunasida. Alani partindanda do buido makorhon pakirimon. Alani mulo mangido hita berarti adong ma pakirimon. Huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus turpukon ima tangiang dohot aka puji-pujian na ni ukap ni todi parbadia na pinatolhas sian roha parbagasan taringot tu na niadopan dohot na naeng siadopan dohot parsauran rap dohot debata. Nats ini adalah doa seorang yang di dalam kehidupannya selalu menghadapi pergumulan, tetapi dia tidak pernah mengandalkan pikiran dan kekuatannya, tapi Tuhan yang menjadi pertahanan baginya. Tuhanlah yang selalu dia puji dan dia andalkan dan dia sembah dalam setiap pergumulan kehidupannya, apapun itu pergumulan kehidupannya. Alani mamanginang huriana hinolonga di bagasan Kristus Yesus adong muse diturpukon ima asing ni puji-pujian na nyukap ditodi na pinatol hasian roha parbagason taringot Tuhan adopan ni sasahalak dok naing sedupanna dok parsauran narap dok debata ale adong musedo tangyangi marumakon pakilalaan na berupa kekecewaan na targogot biar lomos parangehon pangiduan haluaon hama malum dohot pembelaan. Jadi maragam do tangiang di buku ni parpesalmenon na di papungu sahat mai 150 bidu buku parpesalmenon.
Di bahini mamanginang huriana henolonga di bagasan Kristus Yesus molo taida pesalmen bidu pitu pusadaon sasitongna laho paadar hodo pangiduan ni sasahalak pangiduan ni par pesalmen ima tu debata marhite tangiang ima tangiang na mangido haluaon sian akka musu na ro mar udut-udut marohan terus aka ima musuh baik sian parbagasan nang sian luar rupani alanima huriana henolonga di bagasan Kristus Yesus lao tu dia do baerengota turpukon lao tu dia do jala songo dia do hita pahu soro-soro turpukon masaya pit do turpukon amanginang di bagasan pernguluat tasinoaing godang do nuaing halak na kecewa tu debata alani pangiduan na sopitor diului taringot tu tangyang di baheni marhite turpukon naing ditogi hom mahita asa unang kecewa hita dinasa tangyakta na soharu rodope di semua doa kita yang belum kita rasakan belum terkabulkan supaya semua umat jangan kecewa ditogi hodo hita mariti turpukon marpangido tu debata naing ma adong dasar-dasar na pasti di bagasan nguluta jala dasarima gabe jamita disude aka pa nyidoata. Jadi sering sekali kita Bapak dan Ibu amanginang kita berdoa hanya banyak permintaan tapi kita tidak pernah mengawali dari awal syukur. Jala diperpudini tangyangi di akhir doa itu tidak pernah kita mau mengatakan kehendak mulai Tuhan yang jadi. Alai saya holat tadok do jalo ma pangiduan damion. Molo soi jalo di bata boha. Karena doa itu mungkin hanya banyak permintaan supaya kita mungkin kaya, supaya kita mungkin makmur, supaya kita ya bagaimana dengan kepuasan kita. Yang kita rasakan terkadang benar doa itu buat kita. Tapi buat Tuhan perlu banyak pertimbangan. Gok aka pamikirion ni debata lau patola sonna pa andarona lehononna disuri aka bangso na porsia di ibana disuri tangyang nei atong sodia do martangyang nasasi tongna Matius 7 ayat 7 pangido hamuma saya leononna do tuk-tuk hamuma saya bukaon lului hamuma dapotat do hamu jadi ikut dipangido lo tangyang isongo dia mangido songo dia malo moni rohani de bata holana mangido do hita lau pasauton pasakapo salut nai de bata manginang itu makanya ada kata-kata manusia yang berencana Tuhan yang berkehendak jadi dang boy ikut sakepta saya paksa otta do na dipikirat tahun itu makanya kalau berdoa, berdoalah berangkat dengan imanmu. Borhak mau martangiang maho sian hapor siaumu, unang sian pikiranmu, unang sian hamalumu dina martangiang. Alai pangido ma dia ma nanaeng si pangidomu isarana adang dupena soga begabian ngapiga-piga liling berumah tangga bapak ngidu mah bohado bulus ni roham alai artina mulumar pangido ison unang adong besukot di bagasan hati-hati artinya jangan ada dendam semua harus dibersihkan asabui na pinangidomi songon na ni sakapan ni debata tuhat tai ikon ido banyak orang yang berdoa dia pikir sudah amin sudah tapi masih ada dendam dia tanamkan
dia belum bersihkan seluruh histori kehidupannya, itu yang membuat tidak akan terkabulkan doanya. Banyak pertimbangan Tuhan. Alanima huriana hinolonga di bagasan Kristus Yesus diajari Tuhan taido ita martangiang. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unang mahami dengi, janganlah hendaknya kami kau bawa kami dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Bohado kita martangi yang ale godang do peka late ni roha di utokon sukok ma dak sauti dang terkabul hodi jolo ias payas dirim unang losok unang takang mau luadong neng si panggidomu payas dirim unang salahot di bata dang mabegi tangyakku dang itangi hutangyak hape nadong do terselubung tersimpan dupe sudi akka dosa-dosa do pangalasion na jahat. Masih banyak rencana-rencana jahat manusia di utuk-utuknya ini, di pikirannya ini, membuat doanya dia tidak terima dari Tuhan. Ido haurangan ni jolmai di namar tangiang ibana. Apalagi molo uyutok kami di tahun-tahunan salpu jarang dua kaama lautu pertanyaan mai bir martangiang inna ale roma cerita ni dongan don dongan ni pantes toang. Jadi di pamasa ma pertanyaan di bagas ni si A ale memang nganggu amat tahun godang dua kal naon molo pertanyaan ni jam 8 doi mulai manang jam 20 alaya sonang martangiang imana itu do asainat tanai parbagas nei do martangiang sian parbagas lau mai mana setok kinatong alai agak margabus mai mana tinatana dok komada karejo asa atar songona mula terlambat o karejo api saya kode do imana minum do akadongan nei mula mai mana alangai bereng jam malu o ngajam malu lewat 10 ngadong berarti inata dua pe isuru martangiang inarohana kan masuk mai bana bah songona terlambat hamu amang imadah lembur hami inetok kan di kori mana lembur ambal nihata singkat nihata pinasak ma tangiang tu parjabu inna homa inna tu inat tahun homa inna ma tahun tu inat tahun homa Roma sintuon do parlado daung amang do kepala rumah tangga inna mah terhapik mai mana martangi yang mahita inna ya do ibegahmu edi celitonga maragam do anggo sita-sita inna martangi yang mahita inna mataon parbagason maragam do amang Tuhan di bata cita-cita ni jolma marasing-asing dong panggiduan na bolang mamata ni sudi na pertanyaan ni bagas ni alai pikir marede ay na marede do mataon na buka masudi mata ni bolang masudi na martangi yang dua pene tutup mana mo si alai mate mekel do sudi ala soya amataon martangi yang alai mana pe penggemar lagu ni edi celitongai lasi matang yang na martangi yang meta maragam-ragam do tuang go cita-cita ni jolma marasing-asing dong panggiduan na ina tohor memang alai kan dak tangi yang bi yengi alani mahuriana henolonga di bagasan Kristus Yesus unang mamago hita unang mata pangido unang tapangido tuhalak naso tatada nakingairo kami jolo so tunggabe kecewa hita alani namar hite alani naso tatada gebe tapangido. Tentunya banyak orang berdoa dia tidak mengenal tujuannya kemana, doanya kemana, untuk apa kan itu. Jadi unang mamangido hita tuhalak naso tatada ala ikotakas mahita mananda tuata Yesus Kristus asa boy hita rupani mangidohon pangiduatai Tuhan natatadaima tusima langsung pakirimotai
Alani mamanginang marite turpukon nang diarahod dohita panandaota tu debata gabe dasor dihita mangido sude. Jadi dasar iman kita, dasar kepercayaan kita, sesungguhnya kita harus berangkat dari situ untuk benar-benar mengenal Tuhan dan mengenal Dia, bagaimana meminta, memohon kepada Dia. Ikon marpangidohod do soko dia ma pangidoata iko porhat do sian haporsiota udang bui sian hamalota dang bu salah do hita mulo martangyang sian hamalota. Apalagi udang dua ka napuso noengon ada yang kudang napuso ni akabi kramat jati daong martangyang mana Bapa ini tukang Bapa yang maha kudusnya engai boti kudus unang pola martili-tili martangyang bangi do maaha di roham. Ya Tuhan, terima kasih Kau telah memberikan kami kesehatan. Terima kasih Tuhan. Hata mulai hati masudi, hata mulai hati. Ala molota pausur-usur tang ngadong rana hurang nabi nahin ini bata. Dengi, tang ngadong hurang. Tidak akan pernah. Sebenarnya sesungguhnya manusia itu berkekurangan, tapi hanya karena pikirannya membuat dia terus berkekurangan sampai pada ajalnya dia terus berkekurangan. Tarung sasitong na sude do mamora jolmo. Alani do molo tabuka sada musai ditopa di batas sudi. Dung ditopa baru ma di pepe jolmai tu planet bumi. Portibion. Alai disuruh ma asa dipelihara ma portibion. Alai segai jolmai saya mardosai ma. Dengi dapat nonton baru minta maaf. Mardosai musai dapat nonton baru berikut tahun berikut. Saya songoni ma terus uloni jolmo. Jadi dang mardomu rupani sian lomoni rohani di bata sian nanti sakapani di bata gabi maralo maturohana alani mamanginang di bagasan nguluni akan apursia naing mahita marsiajar mananda di bata alai dada holan mananda di guar alai gumodang ma di pambahenan ni di bata. Kita harus lebih banyak mengenal Tuhan di segala perbuatannya yang sudah kita terima. Tapi janganlah kita mengenal Tuhan dari semua kekurangan kita yang belum kita terima dari Tuhan. Ido haurangan ni aka bangso. Ido haurangan ni aka napursia. Terus dia hanya memohon kekurangan. Makanya doanya terus meminta. Leho mahamin na anggo so ilean buhara imana duna punah waso ale dokko ma moliate ma konina ma saya sauk malo meniroham dihami ditangyang namion basadang berani hita batok songoni ala ibana do guru di ibana do saluk namanginang ikonido akhir tangyang ta lomo mana sauk dang lomo nami ditangyang nami dipangiduan nami alai hirim maroha nami patudu somu Tuhan marpikir ma Tuhan ni leon mak na patut dihita huriana hinongan di bagasan Kristus Yesus godang do tutu namasa di bagasan nguluta mulai seorang hita jala ngata jalo do tadopi satu tikion gabi bui mangulu hita jala marhai pason hita sahat tu nuaingon di tahun 2025 on. Coba kita pikirkan jernih-jernih, bersih-bersih. Apalagi kekurangan, nggak ada yang kurang dibuat Tuhan sama kita. Dah ngadong. Alemolo saya adong dona tapi kiri adong hau rangata. Berarti ngai raja Portibion hita. Ngai raja Portibion hamun. Kalau masih ada manusia sekarang yang terus berkekurangan itu tidak benar lagi, perlu dipertanyakan imannya, perlu dipertimbangkan. Idu makana saya mangidu ate tangyangna bangidu hami leo matu hami leo ma leonna dakke mandok muliate huriana hinolonga di bagasan Kristus Yesus nagabe suku-sukun waing ditupuk taon nang tuhita salut namanginang
di rohatta boido tarajumi nuaing saluhut nai holan debata jahobado na patupaoni dihita parpesal menakin madok mulai sorang ina saujah muse bulakon majaha nuaing mangusade tu hodo ahu sian bortian hodo sipar mudu ahu sian butuhani dainang sai hodo toktong pujiokku secara jernih secara iman porhat sian hapur siaon ta pausor-usor majo ganuk ita pausor-usor hon tohodo songon temat taon ngulutan waing na pausor-usoron ngulutta hita ima didok di temat taon jahobado partano baton jala hapur sotta tohodo amang inang atong berek kamu ma siamun muna hambirang muna dok jo jala kamu jo dong munai jahobado partano baton jala hapur sotta dok jo tohodo bereng buhine atik na sotohoy mana jahoba partano baton na jala hapur sonna manang murhin go buhina boha oke mulai ate sudah selesai boha inang murhin do buhina ber kamu pas sidok kamu jahoba do partano baton ta jala hapur sotta dawang minar do mulai ate ma mulai minar alana jol mau terus hurang adang binoto do hurangan sudi naraku ape sudi ilian mangan hai pason pau pudok sudi dangarong na hurang lala alai sai marung do olo do burhing buhine dakya minar itulah kekurangan manusia alani suku-suku ni di rohatta boi do taraju menuaing salut nai hola debata jahoba do napatu pauni dihita boi mulu boi burju mahita mar na tua-tua burju mahita na maraha na mariboto burju mahita ate unang haciti rohani inong amung unang haciti rohani ibotom daahangmu ate jangan pernah menyakiti tapi pahamilah kehidupannya urupi maibana dihona dong artam urupi maibana ate urupi alana dong dosongoni na marpariban marsai maparibanon aloka ina yade ina sehat kakak sakit aku ina tokan udah berapa hari kak seminggu inilah baru pulang dari rumah sakit ala BPJS ko seminggu baru mulai mantokan baru pe mulai mesti rumah sakit Roma amat tahun dengi kau nanya kesehatannya aja transferlah uang ke situ biar makan enak dia ini tuh kan oh iya kak kata adikmu berapa nomor rekeningmu transfer tuh kan beli kakak lah panggangnya enak-enak lah kakak makannya siap main mana siap mada walau suku kamu do tuang gimuna bawa kabar imada tangyang masih naudah ina itu do tangyang alai perlakuan dia itu tuh harus seimbang balance itu tuh manajemen ni keuangan pe kon balance itu tuh kan pengeluaran dan sebagainya itu tuh unang saulai sukun tangyang masih kami teh tangyang kami masa sehat baik sehat di parotuhan ini pas-pas urani do alani ma manginang hurian henolonga di bagasan Kristus Yesus jadi jot do hita lupa biala bahkan olo hita lilu jengulu taon alani tabuni portibio narohata sai tahirim do usaha do gugut tai keberhasilan tai kesukses tai gabe tabahe madirita nasun gogo lupa kepada Tuhan lupa beribadah karena bisnisnya begitu banyak dia harus pergi ke sana dan ke sana dan ke sana tapi lupa dia berdoa mengucap syukur pada Tuhan mau lihat Tuhan dak kiai idok songoni alai sai holan lao ayo pak ke gereja kau lah ya bapak harus terbang ke Singapura karena ini untuk kita juga ini amang tahin neraku aleh hola tumpuran non bayanon Tuhani sudat bayanon dibayan cobaan tor
marsai ma saat ma tu ujungna dengi unang mani songoni lias masiani alani mai nang huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus songon di ngulu tahun sasitongna gorang dosi ulota ya, terlebih kepada Tuhan mau karena toras nana yang membuat dana sidi di hono nanti gorang do petugas muna mulai danak sahatu nabalganan non jala godang do pergumulan muna non ngapasti kita nama ngulon saya godang do godang pergumulan tapi ingat Tuhan adalah perlindunganku, Tuhan adalah pertahananku. Ikonido dohon muna, amin. Ikonido, unang saya pangasal kamu pikiran muna hamalo muna, lawan mangurus daraki, dang tolak muna hi. Alai ko pasal to muna do tuli batai, asa di bata na marguh kamu, dang tolak muna hi, persia maham. Tak tolak muna pas sekolah ni, anggu segugu muna, sian akka pendidikan muna, nama loi dang tolak muna hi. Pasal sudah itu di bata, asa di bata hapurusan do partano bato muna. Jadi angku dindetai bukan di 672 tunggu dang si tutu ulau muatong ina toka. Jadi banyak menginang pekerjaan kita di dunia ini sesungguhnya, tapi banyak yang kita lupakan, terbengkalai semua. Nah, ta hirim do hola nama ngurus keluarga ta hita daong. Ai tong do ikon bersosial hita. Ikon do marbagi hita. Ikon do taparati ete o saluhut. Huma liak tarupani. Itu pengajaran Tuhan kita Yesus Kristus. Alani marsada ni roha mahita. Satai saulu mahita. Tahyuto mahata ni dibataon. Asa marsangap dibata disudui aka kebersamaata di keberagaman tahun di keberagaman pemikiran do pendapat tasudi alai sada do sasitong nai di pasada di batadu hita marhite aka pasu-pasu nai alani pos rohata tapos marohata tapapos jala tapasakma saluhutna ngulu taona manginang asa di batama gabe partanu batota dohot hapurusota sadarion sugut nang saliling nililingna amin martang yang mahita. Maulia tema Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Asidot holong roham dok dengan di basam na setok tong mangiring-iring pardeladang ngul nami. Boy hami ombas Tuhan di bagasan sadarion Tuhan di parmingguan nami di pukul 10:30 sadarion Tuhan. Hatam nunga marsaringar jala nunga hutang kami Tuhan. Galedo daging nami ale unang tunggale toti nami Tuhan. Todi mima Tuhan nama dongani pardagingon nami hajolmon nami. Asa tikos pambahenan nami saluhna dingga Tuhan ulah hami dingulu nami Tuhan sai homa mangajari hami marhite hatam asa margugu hami Tuhan mangulahon hatami Tuhan asa toktong buhi hami Tuhan ganup marsada-sada pahu sorusor hon Tuhan mamukasina sorang hami satu portibion sahatu na berkeluarga satu nama Tuhan toktong buih hami posur sorong Tuhan salu na Tuhan alani dengan basam dos taruhan alani Tuhan hodo hapurusan nami hodo partano batuan nami Tuhan dangadong na asing Tuhan digijang nai alani Tuhan pos rohan nami iring-iring ma pargalan ngulu nami Tuhan sa rodi hasusuda ni ngulu nami jolma asima roham di hami Tuhan sesama dosa nami nagurang Tuhan asa nong tung terlamba aka pasu-pasu neng pasatan Tuhan mi ganuk marsada-sada suaksoni mata Tuhan dengan nami sapur siaon ama nami Johannes Silalahi natongon di rumah sakit dope Tuhan rumah sakit Polri ma Tuhan mama sumasu aka dokter nang medis naka ubat nang sipangan nasida Tuhan sai pasu-pasumu asa bolong parsaiton sian pardagingonna asima roham Tuhan di ibana oma pamalupon Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus ima pangiduan nang pakirim nami Tuhan alehuma pasauton lomom Tuhan marite sakap nang pakiriman kami di bata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami mupasa taima Tuhan para mingguan nami on tuho mambuka do mangucungi suaksoni akan atoras nanaing pasaton na tuho Tuhan mabuan dana nanaing sididiona homa Tuhan na mangaramuti mamasu-masu na sida laho padibuni mutung pagodang-godang kono kadadana ki Tuhan
Gogo na sa kuya mo Tuhan, marguguhon na sida, totimi, madungan niya ka na toras na. Si maroham diami Tuhan, o matang yang nami, ele-elek nami Tuhan na usombo kami, marhiti-hiti guarina mo, Yesus Kristus Tuhan nami, martang yang kami Tuhan. Amin. Marindi mahita, laos tapasakma, pilih paduaon. Yesus
kita di acara Padidio Nabadia Jumolo tapuji Tuhata Maridima kita. Jong-jong mahamu manami na di Banua Ginjang narodoham itu jolo mambuan akada danakon saya si maroham jalo manasida gabe anakomu pasu-pasu jala pargugui manasida mangiahi hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus amin. Atong hamu akadongan na mambuat dak danak sididionon tangioh namu mahatani Tuhan Yesus la homa hamu tuliat portibion nina madok aka sisiana podai hamu manasida saluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan guar ni debata ama dot anak natot di parbadia ajari hamu ma nasida mangaraduti saluhut na hutonahoni tu hamu jala ingot ma sai dongana kudo hamu ganuk ari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon manang isena porsia dohot ni didi dapotan hanguluon alaina so porsia onang uhum sogot tangion hamuma dohot hata ni debata na tersurat di Evangelium ni si Markus adong ma akka na mambuan dak danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang akka sisian naima na mambuani jadi dung di ida Tuhan Yesus i sugo marohana di dogma loas hamuma akka dak danaki ro tuahu unang orai hamu nasida ai dia kasih songoni do harajaon ni di bata na tutudo na udo konon tu hamu manang isepe anggo sosongon dak danak ibana manjalo harajaon ni di bata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akka dak danaki diape homatanganna tu nasida mamasu nasida atong hamu natoras hati dakko kamu majolo ha porsi otai au porsia atong alusi hamuma hata na husukunon parjul dipangido hamuno aing didion akka dadanakon tu bagasan nina hapursyamuna alusna dipangido rohana paduahon beha naulo hamu mamudai akka anak pemunaon asa diboto jala dihuto nasida hata ni debata alusna naulo hami patuluhon naulo hamu marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan ni Uria Protestan asa gabi ruas nama ngulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naulo hami atong
tapasama nasida dari naki tu dibata marhiti padidia nabadia Roma sada-sada. Ale Plin Arka Noel Marpau Bidi mau tubagasan guar di bata ama do tubagasan guar enak na Tuhan Yesus Kristus do tubagasan guar itu di parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan di bata maho di habongot mon tubagasan harajon di bata rodi saliling ni liling. Amin. Ale Elora Roito Simangusong Budi di maho tubagasan guar di bata ama do tubagasan guar na Tuhan Yesus Kristus do tubagasan guar itu di parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habongot mon tubagasan rajon di bata rodi saliling. Amin. Ale Peter Rintar Elatan Kultong Budi di mau tubagasan guar di bata ama do tubagasan guar na Tuhan Yesus Kristus do tubagasan guar itu di parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habongot mon tubagasan harajon di bata rodi saliling nililingnya. Amin. Ale Eira Blanca Stompol Budi di maho tubagasan guar di bata ama do tubagasan guar na Tuhan Yesus Kristus do tubagasan guar itu di parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habongot mon tubagasan harajon di bata rodi saliling. Amin. Martang yang mahita ale Tuhan di bata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga hupasahat hami akka dak dana kon tuho jala dia kon hodo nasida gabe anak komu marhite-hite padidio nabadiai asa masuk turia ni halak Kristen nasida di tanoon jala gabi panian di hanguluan nasaliling-lilingna asima roham dohot diaka natoras nida danakon sai pargugui jala ajari manasida manugunugu dak danakon tuho asarap nasida taruli diaka artani harajomu. Amin. Jongjong masudihamu huria asa tutup mapar minggota
Jumolo mahita maridis ya buku ini nomor 147 ayat 6. Saat maturohami Yesus pangidoa nami Tohu itu surgoi sayonoi masakat nami nanggoarnai oh Tuhan, bantu buku hangolua. Tatangnya koma peliata. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo harurani saluhut cilehon lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masya na nilihomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalu may gabi uap na usus di culum pasu-pasu may jala ramuti asa huparhasi yang hami pilihanon patimbulkon harajaumu di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadda hami godang ni si lehon-lehon mitu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehoni toniro di pamana Nasana botokoki Alea manami na di banua gijang saya pinarbadia maguarmu saya roma harajomu saya saut malomo ni roham di banua tongonsong na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluat siapari sesama dosa nami songon pada sanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tugion tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batamahu. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur homadamena tutodim. Amin. Mulai tema manginang di parsarota mari te bagas jurun di bata ulak mambu di bagas sandami di bata madungata horas selamat hari Minggu madita. Sudi